Dyma fideo ar un o'r apiau dwi'n dwlu defnyddio yn ogystal â'r disgyblion yn ein gwersi, sef Panorama 360 Cities. Nawr mae yna gost i'r ap yma, mae fe'n £49 ceiniog, dyw e ddim ar gael ar Android yma fe'r iOS, ond hefyd mae ar gael am ddim ar-lein. Iawn, a dangoswn ni hwnna erbyn diwedd y fideo. Felly, lawrlwythwch yr ap os ydych chi'n dymuno prynu fe, a wedyn newn ni agor e. Newn ni agor e fan hyn, 360 Cities, a pan fyddwch chi'n agor yr ap, dyma beth fydd yn eich wynebu chi yn syth. Mae'n pigo i fyny eich lleoliad chi o'r ddyfais fel ych chi'n gallu gweld fan hyn. A wedyn, os newch chi ddefnyddio eich bysedd chi i chwyddo mewn ac allan, beth fydd yn ymddangos ar y sgrin, fydd y pethau bach llwyd yma. A os na i clicio ar un fan hyn yn Cennarth er enghraifft, beth fydd yma fydd panorama. Dwi'n clicio ar y saith glas. Os chi'n moyn hwnna eto, ewn ni nôl, chi'n cael y saith glas yna. Cliciwch arno fe, a mae'n rhoi'r fath o ddisgrifiad a pwy greodd y panorama. Ond wedyn cliciwch fan hyn, i'r dde. Mae'n cymryd bach o amser i lwytho, ond dyw e ddim yn ffôl. A beth sy'n hyfryd yw, dwi'n defnyddio'r ddyfais nawr, ond dydych chi ddim yn gallu gweld fi, beth dwi'n neud yw troi'r ddyfais around, neu'n defnyddio fy mysedd i droi around, a mae'n dangos panorama i chi o'r ardal honna. Iawn, a dyna beth sy'n gret yw gallwch chi fynd i unrhyw le yn y byd os oes panorama wedi cael ei dynnu yna. Felly os newn ni chwyddo mas am y tro, mwyaf chi'n chwyddo mas y lleiaf i gyd sydd yn ymddangos yn yr ardal honno, ond os newn ni er enghraifft chwyddo mewn i Gaerdydd fan hyn, a rhoi bach o amser i'r ap i lwytho fe, welwch chi fydd mwy a mwy a mwy yn ymddangos. Gret i ddeiryddiaeth, ond hefyd yn bersonol, dwi'n credu bod e'n gret i bob pwnc. Defnyddiwch eich dychymyg, allai fod yn mynd i'r len addysg grefyddol, neu'n hanes, neu'n Gymraeg, neu ble bynnag, iawn. Dyn ni glicio rai o'r reina wedyn, a mae'n ymddangos yn syth. Rhan ein gwersi ni, hyd yn hyn, ni wedi bod ar draws y byd a dweud y gwir yn ein gwersi ni, gan gynnwys mewn i losg fynyddoedd a gwahanol fannau. Dwi am ddangos i chi hefyd beth mae'r adran Saesneg wedi gwneud. Felly beth wnaethon ni gyda nhw oedd mynd ar disgyblion i Darling Harbour i gychwyn yn Awstralia. A mae'n hedfan yn syth yna, felly gallwch chi fynd unrhyw le yn y byd. Allwch chi naill ai defnyddio eich bysedd i grwydro yn y byd neu roi mewn i'r bar chwilio. Fe wnaethon ni wedyn, oedd gofyn i nhw i glicio. Chwyddo mewn chydig yn gyntaf i gael mwy a mwy ymddangos. A wedyn wnaethon ni ofyn i nhw i glicio ar hwn, os dwi'n cofio'n iawn. Ie, ac ar y glas eto i mewn. A defnyddio ni hyn, oedd yr adran Saesneg yn gweud bod disgyblion weithiau yn gweld gwaith creadigol yn anodd o ran dychmygu bod mewn lleoliad a bod yn greadigol o ran disgrifio, dychmygu. Felly beth wnaethon ni oedd mynd â nhw i'r lleoliad yma a wneud gwaith ysgrifennu creadigol o ran disgrifio yr ardal hon. Felly enghraifft dda fyna o rywun yn gorfod meddwl am y synnau, disgrifio'r lliwiau ac yn y blaen. A dilyn na wedyn gath yr disgyblion ddewis o fynd i unrhyw leoliad yn y byd. A naill ai wedyn fydden nhw'n gallu defnyddio eu bysedd fan hyn i chwyddo mewn ac allan a mynd efallai i'w hoff le neu rhywle maen nhw'n mynd ar ei gwyliau, beth bynnag maen nhw'n dymuno, neu oedd rhai yn dychmygu ei bod nhw'n mynd ar siwrne i wedyn ni Times Square, neu i gwpan y byd ym Mrasil, i Rio, i'r Christ the Redeemer, beth bynnag maen nhw'n dymuno, maen nhw'n mynd fyna. Sylwch faint o panorama sydd i gael yn y mannau yma, maen nhw'n anhygoel. Felly, £49 ceiniog yn anffodus, ond o ran gwaith creadigol disgyblion yn gret. Mae yna rai o'r panoramas ddim yn wych, felly bod chi mewn tŷ neu rhywbeth fel la, mae hynny'n addysg yn ei hunan. But dwi am ddangos i chi naw yw'r opsiwn o fynd ar-lein. Felly ewn i Google, rhoi mewn 360 Cities, a clicio fan hyn, a mae'n greit, mae am ddim, felly hyd yn oed heb yn ddyfeisiau eraill, os ydych chi'n athro, gallech chi wneud na'n weddol hawdd. Dwi ddim yn gallu dangos hwn i chi nawr, ond fe welwch chi ar ochr chi lan ar y dde, fe fydd yna bar chwilio,
Rhowch mewn fyna, dwi jyst yn mynd i roi Sydney neu Darling Harbour mewn i chi i brofi bod yma, Australia. Mewn i'r bar chwilio, ymddiheuriadau bod eich sgrin chi'n llai. Beth sy'n ymddangos nawr yw'r panoramas yn ei sydd yno, a sylwch dyma'r un welson ni gynnau. Cliciwn ni ar hwn. Eto mae'r sgrin yn fach dy chi. Yn tra bod yn llwytho fan hyn, ydych chi'n cael y teimlad. Nawr chi yma, chi yn yr union rhan lleoliad, gallwch chi droi rownd. A na sy'n gret yw mae'r disgyblion nawr yn gallu mynd gartref a bod yn yr un lleoliad a parhau gyda'i gwaith o adref am ddim. Beth hoffwn i ddangos i chi nawr yw rhai o'r clipiau sain wnaethon ni o'r wers honno. So ewn ni'n syth i'r sianel Audioboo, dwi'n recordio y clipiau sain ar Audioboo, yn eto newn ni mae hwnna ar fideo arall os wnewch chi chwilio amdano fe. Beth sydd gen i fan hyn felly yw sianel sain. Fe ni edrych ar y gweithgareddau mwyaf aml. Beth wnaethon ni ar ôl i'r plant cael rhyw 10 munud yn y lleoliad na yn Sydney. Wnaethon ni recordio eu paragraffau nhw fel grwpiau. Wnawn ni ddewis hon efallai fel enghraifft. I stood here glaring at the gleaming aqua blue sea, splashing up to the tip of my toes. The flag surrounding the harbour danced with joy in the warm breeze. I strode on the green wooded steps of the harbour, staring back at the joyful tourist enjoying the family life. Felly, mae'n amlwg bod y gwaith yma yn helpu'r plant. Mae'n mynd â nhw i'r lleoliadau hynny. A hefyd i chi bobl yn gyffredinol, un o'r apiau gorau dwi wedi gweld ar sbel fawr. Beth sy'n gret amdano fe'n wahanol i Google Earth felly, chi'n gallu cloi bobl i leoliad penodol. A mae'n galluogi eich dychymyg chi i redeg mor bell ag y fedre. Felly pob hwyl i chi, mwynhewch yr ap neu ar-lein.